Seguro que ya estuvisteis hace un año en el cumpleaños de Nanette. Javier le dijo a él y a su hija, prepararos que vamos a comer los tres. Y en realidad pues había preparado una magnífica fiesta con 40 personas de la familia. Aparte de celebrar su cumpleaños, lo que quería hacer Javier era darle otra sorpresa, que era el hecho de que cuando vino el pastel, luego había una rosa y un anillo, y allí le pidió si quería casarse con él. Javier nos conocimos por una amiga en común, éramos amigos, simples amigos, con cada uno con su respectiva vida, y ya después fuimos quedando solos y empezamos a hablar, y ya las conversaciones eran más que nos gustaba conversar juntos, y después cuando lo miraba pues me gustaba verlo, la verdad. Que es súper especial, como no se preocupa demasiado por mí, por mi hija, ha dado todo por ella y por mí, entonces eso lo hace ser el más grande. Él me acostumbró a ser más unida a la relación, a salir, a tomar algo, a ir a la playa, que nuestra primera cita fue a la orilla del mar, y eso, me encanta estar con él. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Para mí, desde el primer momento en que la vi, me cautivó su sonrisa. Fue lo que me atrajo de ella desde un principio. Y un hermoso pelo rizado que tenía. Y lo que la hacía ella especial era esa sonrisa que por lo menos a mí me ponía tonto. Y bueno, pues poco a poco que la fui conociendo, me di cuenta de que era mucho más guapa de lo que yo pensaba. Primero, yo lo que quiero es llegar a viejos con ella. Y yo sé que con ella tengo un futuro. Un buen futuro, porque es una gran mujer, tanto como madre, como pareja, como novia, como todo. Y yo sé que el futuro con ella lo tengo garantizado. Y aparte de que yo sé que, aparte de ser una buena madre, va a ser la mejor madre para mis hijas. Y simplemente lo único que quiero es que tratar de hacerla feliz cada día. Sé que, a ver, eso suena que todos lo decimos, pero trato de esforzarme cada día para que ella lo sienta. Bien, ya sabéis que ellos han querido que estén aquí hoy en este día tan especial. Bien, las sensaciones son intensas cuando algo más que la amistad fluye. Los sentimientos empiezan a aparecer. Y el amor ya está presente en ellos de tal forma que al cabo de 2 meses Javier le pide a Nanette formalmente si quiere salir con él y ser su novia. La respuesta está clara, por eso estamos hoy aquí, ¿eh? Javier estaba enamorado de Nanette y cautivado por su sonrisa, y Nanette estaba cautivado por el físico y las conversaciones que tenía con Javier. O sea, decías, el chico es guapo para mí. Desde que son novios, ya lo sabéis, todo lo hacen juntos. El amor es así. Te mantiene subyugado felizmente a la persona que amas, porque todo lo que quieres es estar con ella, y esto te hace feliz sin importarte nada más, porque ya tienes todo lo que deseas a la persona amada. Soy Lisa, la hermana mayor de Nanette. Es increíble cómo pasa el tiempo. Parece que fue ayer, cuando eras una niña.
cuando solo pasabas peleando con mis hermanos, ya que eras la niña consentida de papá. Me acuerdo que eras un poco chivata. Sí. Contabas todo para que nos castigaran y por todo llorabas. ¿Te acuerdas que yo solo te decía pisquilla mala? La verdad que no son muy pocos los recuerdos que tengo de tu infancia, ya que por circunstancias de la vida fuimos separadas. Yo tuve que viajar a este país cuando tú apenas tenías 7 años y no hemos convivido juntas mucho tiempo. Pero a pesar de todo, yo sé que nunca te lo digo y hoy quiero decirte que te quiero mucho y que estoy muy feliz y orgullosa porque sé que tú lo eres. A ti, Javi, darte las gracias porque desde que llegaste a la vida de mi hermana, la veo muy contenta, sonriendo diferente, y sé que en ti ha encontrado el amor verdadero. Decirte también que desde el primer día que mi hermana te aceptó, desde ese día eres parte de nuestra familia. El día de hoy solo celebramos un acto para hacerlo oficial, porque en nuestros interiores te sentimos y te queremos como uno más de nosotros. Y por último, darte las gracias porque eres el que todos los días le dibuja a mi hermana esa sonrisa. Solo me queda desearles de todo corazón toda la felicidad del mundo. Buenas tardes, señoras y señores. Primero que nada, felicitar a los novios por la bonita pareja que hacen y aprovechar a los padres de Nanette por haber educado a una mujer muy especial, respetuosa y inteligente y a la vez sencilla. Lo poco que te conozco, eres una persona muy bella por dentro y por fuera. Sobrino, ¿qué puedo decir de él? No tengo la... En el transcurso de su vida ha encontrado su media naranja. Eres un hombre emprendedor, inteligente, sabio, y al dar el paso que habéis decidido dar, por eso me resta desearle toda la felicidad del mundo, con mucho cariño, que sus metas sigan cumpliéndose y que sus manos sigan entrelazadas y que sus miradas siempre sean evidentes al amor. Finalmente llegó el día tan esperado y no podríamos estar más felices por ti. Te veo contenta, radiante. Sé que estás en la decisión correcta para ti, porque estás tranquila y sé que el futuro guarda grandes cosas. No se trata de ganar, sino de llegar juntos. Muchas felicidades a los dos. Así pues os pregunto, para que confirméis lo que sentís uno por el otro. ¿Habéis venido aquí para contraer matrimonio sin ser coaccionados, libres y voluntariamente? ¿Estáis decididos a amaros y respetaros mutuamente durante toda la vida? Bien, Javier, ¿quieres contraer matrimonio con Nanette y efectivamente lo contraes en este acto? Nanette, ¿quieres contraer matrimonio con Javier y efectivamente lo contraes en este acto? Bien, pues ahora los niños con los anillos. Los poderes que me confiere la ley, os declaro marido y mujer. Enhorabuena a los novios, enhorabuena a todos.
Se acabó la ceremonia. Un aplauso para todos ellos. Cuando te vi, supe que no eras para mí. Seguro tenías a alguien que no lo ibas a dejar ir. Hey. Pero cuando te vi, te juro que me decidí a secarme y decirte que cuando te besé. Bienvenidos y bienvenidas, damas y caballeros. Buenas tardes. Estamos esta tarde para disfrutar de la bienvenida de los novios. Vamos a dar paso a que ellos entren. Nanette Argueta y Javi Villarroel. Y
Damas y caballeros, en este momento vamos a dar paso al primer baile de ahora esposos, Javi y Nanette. En este momento, el primer baile de la boda Villarroel-Argueta. Te amamos más tierno en tu voz, la noche en tu cuerpo es más corta, me estoy enfermando de amor, quisiera caminar tu pelo, quisiera ser noche en tu piel, pensar que fue todo un sueño, después descubrirte otra vez y amarte como yo lo haría, como un hombre a una mujer, tenerte como cosa mía y no poderme lo creer, tan mía, mía, mía. Parte de mi piel, conocerte fue mi suerte, amarte es un placer, mujer. Beber de tu pecho la miel del amanecer, mis dedos buscando senderos, llegar al final de tu ser, bailar el vals de las olas, cuerpo a cuerpo tú y yo, fundirme contigo en las sombras y hacerte un poema de amor. Amarte como yo lo haría, como un hombre a una mujer, tenerte como cosa mía y no poderme lo creer, tan mía, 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 mía. En estos momentos vamos a realizar el brindis para celebrar la unión formal de Javi y de Nanette. En este momento, el brindis. Quiero felicitar a John Vivi, a mi cuñado, que sea muy, muy, muy feliz y que Dios me los bendiga. Brindis, felicidades a todos. ¿Va? Qué bien se ve, me trae loco su figura. Ese trajecito corto me queda bien, combinado con su leche y con los cafés. Qué bien se ve, me hipnotiza su cintura. Cuando baila hasta los 12 la quieren ver. Que no perderé más tiempo, me acercaré. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan. Hace tiempo, yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Permíteme bailar contigo esta pieza. Entre todas las mujeres se resalta tu belleza. Me encanta tu firmeza, te mueves con destreza. Muévete, muévete, muévete. Muy indica latina, está llena de vida. Sube las dos manos, dale pa' arriba. ¿Dónde están las solteras y las que no tan bien? Sin miedo, muévete, muévete, muévete. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Se bailan hace tiempo. Now you know I like it, wanna take
entre tus brazos y huir de todo el mal, todo regresar por estar junto a ti. Sabes, no dejo de pensar, estoy enamorado, te quiero confesar, soy solo un esclavo, que no sabe vivir sin ti. Cuando llegaste tú, te metiste en mi ser, encendiste la luz, me llenaste de fe. Tanto tiempo busqué, pero al fin te encontré, tan perfecta como te imaginé. No, no, como aguja en un pajar, te busqué sin cesar. Alegrías, regálame una noche acurrucada entre mis brazos, como abrigo en invierno. Regálame tus sueños y viajaría al sol por ser tu dueño. Caminaría el desierto descalcito en el Sahara, si ahí es que se esconde tu amor. No entiendo esta atracción angelical y pregunto en ocasiones si será tu signo astral. Lo cierto es que te tengo merodeando en mi cabeza como canción de moda con su fórmula secreta. Entiende que por ti lo dejo todo, desde mi celular siempre escribo de algún modo un mensajito, un texto que te haga sonreír. Espero tu respuesta para yo poder vivir, porque ya eres la reina de mi vida, de mi jardín la rosa preferida, la que regala en el día para que no se marchite, y cuidaré con mi alma si mi Dios me lo permite. Mi canción, mi melodía, la rima más bonita en mi poesía, la que adoro cuando menciona mi nombre y me dibuja un sentimiento. Y este baile se lo dedicamos a Javi y a la tía Nané, con mucho cariño. Miento si te digo que en ti no ando pensando. Quisiera saber lo que estás haciendo. Te llamo pero me sale ocupado. Tú me robaste el corazón como un criminal. Bebé, yo no puedo negar. Esto que siento por ti no puede ser legal. Criminal, qué criminal. Tu estilo, tu flow, baby, muy criminal. Se ponga así salvaje, báilame pero con coraje, y deja que esta pista haga que te sube el traje. Pero no se acaba acá, no se acaba acá, también tenemos otra sorpresita más. Digo, el espectáculo. Ale, ale, ale.
de parte de todos los invitados, de todos los familiares, de los amigos, de los compañeros, de la gente que este día ha atendido esta ceremonia, deseamos el mejor de los deseos para toda la vida de Anet y de Javi. Boda Villarroel Argueta.